Maydan davaları taqiqi devam etilecek. Toplaşuv vaqtında Ukraina Yuqarı Radası Taqiqler devlet bürosı qanunına qol tuttı. Qabul etilgen tüzetmelerden birisi Maydan davalarınen oğraşqan Baş prokuraturası taqiqatçıları yarışta iştirak etmeyip, Taqiqler devlet bürosına keçireceklerine ait. Bunıñ sayesinde Maydan davalarınıñ taqiqi toqtatmaycaq, Bu qanun leyhası qabul etilmese, başqa künlerge qaldırılğanı sebebinde 13 kün evelsi Kök yüzü aqrabalarınıñ advokatı Yevgeniya Zakrevskaya açlıq ilân etken edi. Дуже важливо, були врятовані справи Майдану. Eñ müimi, Maydan davaları qurtarıldı. Zenaatdaşlarımıznı bu qanunğa qol tutmağa tek cemaat tarafından basqı olğanı içün inandırıp oldıq. Beş kün içinde müdir vazifesini vaqtınca icra etken tayin etilecek. Truba ve onıñ muavinleri işten çıqarılacaq, endi kollektiv mesüliyetsizlik yerine reberlik olacaq. Osnovna ideya prezidentskogo, nagadayu, zakonoproekta bula v tomu, Prezident qanun leyhasınıñ esas ğayesi Taqiqler devlet bürosınıñ mustaqilligini arttırmaq edi. Bugünden bu Nazirler Kabinetine tabi olğan icra akimiyetiniñ merkeziy organı. Özüniñ normativ aqlarınıñ episi aqqında Nazirler Kabinetinen kelişe. Şunıñ içün bugün Taqiqler devlet bürosınıñ qabarcılıqqa qarşı bürosınen bir sırağa ketirmege qarar alındı.